Loron-loron movimentu ba ema ne'ebé mak halo viajen bá-mai iha parte leste nian sempre iha tanba ida-idak ho nia nesesidade. Nune'e dalan públiku sira iha parte leste nian sempre rame ho movimentu ba transporte públiku no privadu sira. Ho ida-ne'e, komunidade balun iha Behau aproveita hodi halo negósiu kulinária iha dalan ninin sira, tanba viajen ho distánsia dook, dala ruma iha pasajeiru sira ka ema ne'ebé mak halo viajen presiza deskansa uitoan, hafoin bele kontinua viajen. Tuir dalan ninin sira ba parte leste nian iha komunidade barak mak halo negósiu kulinária. Fatin ba destinu turizmu kulinária sira-ne'e ida mak Behau. Behau pertense ba aldeia Ilimanu, suku Umakaduak, postu Lakló, Manatuto, hanesan fatin ne'ebé ema barak koñese ho nia kulinária, hanesan ikan tunu no katupa. Bainhira ema halo viajen bá no mai iha parte leste nian, ema balun hili fatin Behau hodi deskansa, hodi aproveita koko sabór husi ikan tunu no katupa iha fatin refere. Bainhira ekipa GMN to'o fatin ne'e observa katak iha loron útil sira, vizitante ladún iha. Maibé negosiante sira iha fatin refere haktuir, bainhira iha fim de semana no loron boot sira, sempre nakonu ho vizitante sira, no hahán sira ne'ebé fa'an bele hotu ho lais de'it. Isaias Fernandes ho nia kaben ne'ebé servisu iha fatin refere, haktuir kada loron sempre hetan rendimentu di'ak husi negósiu kulinária ne'e. Maibé nia tenke hatama osan sira-ne'e ba na'in husi fatin negósiu ne'e. Ne'e ema nian fali. Hanesan loron ida ita fa'an hotu ba store ema, ema selu. 5 dolar. Terus loron ne'e bele hetan hira, rendimentu hira karik? 80 la 90. Peskadór balu husi loja, hanesan balu husi peskadór husi tasi. Loron boot sira-ne'e. Hanesan finadu sira-ne'e. Hanesan Natál sira-ne'e. Ne'e ema rame. Fim de semana? Ne'e mós ema rame. Iha negosiante sira balun mós hanesan peskadór, tanba ikan ne'ebé sira fa'an ne'e dala ruma sira mak peska. Negosiante ne'e haktuir dala ruma fim de semana iha família balu husi kapitál Dili mak halo paseiu ba fatin refere, hodi aproveita hahán sira iha Behau. Iha fatin hanesan Olandina da Silva mós haktuir, rendimentu ne'ebé sira hetan kada loron sufisiente ona, hodi uza ba nesesidade família nian. Maibé iha fatin refere iha problema balun mak hanesan falta bee moos no hariis-fatin. Hanesan bee mak lalin husi uma mai. Hanesan loron boot hanesan tahun baru sira-ne'e, hanesan finadu sira-ne'e, hanesan ema sa'e ba hanesan lorosa'e sira-ne'e, hanesan hetan netik hanesan 100, 180 sira-ne'e bele hetan. Hanesan hetan hanesan 80 sira-ne'e, 90 sira-ne'e, 100 sira-ne'e. Ajuda de'it. Fatin refere lokaliza iha tasi ibun ho nia paizajen furak, fatin ne'ebé hakmatek, ho rai-henek mutin, no anin fresku tebes, ne'ebé dada ema nia atensaun atu deskansa uitoan, hodi koko sabór husi ikan tunu no katupa iha tasi ibun ne'e. Aleinde ne'e iha mós gurita tunu, suntu no seluk tan. Atu fatin ne'e kontinua sai fatin favoritu ba ema ne'ebé mak gosta kulinária husi tasi nian, negosiante sira presiza atu garantia kualidade kulinária tasi ne'ebé sira fa'an, nune'e vizitante sira nafatin hili fatin han iha Behau ba sira-nia destinu turizmu kulinária.